Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллахьера салам-маршалла, Хургимс. ХӀара Инстаграм хьан ца латалуш валлам шу, бехк ма билла. Собар де, хӀинца цхьаъ хила долу нах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نسأل الله تعالى حسن الخاتمة, аьлла, жайна дара ас хьалха цхьана хенахь хьегна кхузахьа, мерза салам чохьа, وقفات تربوية في السيرة النبوية аьлла, тӀаккха вакъафат аьлчахь, моменты из истории пророка, صلى الله عليه وسلم, юкъа уьш дац, воспитательные моменты из истории пророка, صلى الله عليه وسلم. Иштта оцу жайни чуьра. И жайни чуьра пайда оьцур бу вай, Дала мукъалахь. Масийтта жайна тӀера пайда а оьцуш дӀагӀур ду вай. روضة الأنوار في سيرة النبي المختار аьлла, Сафиюр-Рахман Мубаракфури, цуьнан жайни чуьра. ТӀаккха иштта Луълуъул Макнун аьлла доккха жайна ду, иза диъ том, делахь и диъ том дац шуна чекхдоккхуш дерг, жимчу жайна хьаэцна. Луълуъул Макнун фи сирати Набил Маъмун аьлла, цу чуьра а ду. ТӀаккха Рахьикъул Махтум чуьра пайда а бу шуна вай хьаоьцур болуш. Иштта пайда Фикъху сира аьлла жайни чуьра хьаоьцур бу вай, устаз доктор Зайд бин Абдул-Карим аз-Зайди аьлла, цуьнан жайни чуьра пайда оьцур бу вай, Дала мукъалахь, Аллахьан пурбанца. ТӀаккха доӀа дийр ду вай, Дала мукъалахь, вай сират дӀайолочу хенахьа, Делан Элчан дахар, صلى الله عليه وسلم, чӀогӀа хаа дезаш ду-кх бусалбачу нахана. ХӀунда хаа дезаш ду бусалбачу нахана Делан Элчан дахар? Дера ду хаа дезаш, хьо Делан дуьхьа ахь хӀума дарх ца тоьа, Делан Элчанна шарӀан тӀехь и ца хилчахь. Дала ма-баххара бохуш долу шарӀа Делан Элчан шарӀа ду, Делан Элчан некъ бу, Делан Элчан сират ду, Делан Элчан дахар ду. Царах цхьана хенахь дуй хьуна, Ӏеламнаха магӀази а олуш хилла кхин а дуй хьуна, гӀазоташ олу царах кхин а, сарая а олу дуй хьуна. Или кхин йолу цӀераш царна дуй хьуна цӀе тиллича, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, дахар царна хӀоттаделла хилчхьана, цуьнан асхьабийн дахар царна хӀоттаделла хилчхьана, вай цу Делан Элчан дахарах а, цуьнан асхьабийн дахарах кхетахьа нисса, цуьнгара масал эца дезаш ду вай, цуьнан тӀаьхьа хӀотта дезаш ду вай, цуьнан асхьабашийн хилла болу кхетам царна дин хьаэца дезаш ду вай. ТӀаккха вай динна нислур ду, вай нислур ду, тӀаккха Дала вай декъал дийр ду дуьне чохь а, эхартахь а. Иштта доӀа дийр ду вай жайни чуьра, Вакъафату Тарбавия аьлла шейх Ахьмад Фариди, Александритан шейх вара. Цо аьлла: الحمد لله الذي خلق الخلق بقدرته وجنسهم بإرادته وجعلهم دليلا على إلهيته، فكل مفطور شاهد بوحدانيته، وكل مخلوق دال على ربوبيته، وخلق الجن والإنس ليأمرهم بعبادته. ДоӀангахь муха боху, Дала жинна а, адам а кхоьллина ду, омар дина царна Ӏибадат де аьлла Аллахьан цхьанний. من غير حاجة له, Аллахье хьашт дац шуна цаьрга боху, إليهم ولا إلى أحد ببريته, я цхьанна а халкъанга Аллахь хьашт долуш вац, Аллахьо уьш кхоьллина бу-кх. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, аьлла, доӀанаш кест-кеста переводаш хуьлу дера, иштта тӀехула маьӀна доккхуш дӀагӀур ду вай. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا سيدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. ТӀаьххьара боху, إلها واحدا, Аллахь и цхьаъ Дела ву и боху. واحدا أحد, цхьаъ волуш волу, سيدا, эла волуш волу, صمدا, массо а хӀума цуьнга хьашт долуш волу. لم يتخذ صاحبة, цо накъост лаьцна вац шен боху, ай, зуда ца ялийна цо, я зуда ца хилла цуьнан, я накъост ца хилла цуьнан зударшах. ولا ولدا, я доьзал ца хилла Аллахье, سبحانه وتعالى. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله ونبيه وصفيه ونجيبه. Иштта, ونشهد, вай тоьшалла до аьлла, Мухьаммад Делан лай ву аьлла, Аллахьан геланча ву, Аллахьан элча ву аьлла. Цо хаьржина Дала ваийтина ву иза, къастийна Дала хаьржина ваийтина ву иза. Аллахьан велих вели ву иза, Аллахьан гергара саг ву иза. ورضيه, Аллахь реза а хилла цунна боху. وأمينه, тешаме верг ву иза Аллахьан хӀокху лаьтта букъа тӀе ваийтина. على وحيه, Аллахьо делла долу вахьйина тешаме ву Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وخيرته من خلقه, Аллахьан массо а халкъах хаьржинарг ву иза. ТӀаккха أرسل بالحق بشيرا ونذيرا, доӀангахь хӀун боху? АллахӀ ваийтина ву иза боху вайна. Бакъонца бакъо яхьаш. Делан элчано бохург хьа а оьцуш вацахь, бакъонна тӀехь гӀуттуш вац хьо. Кхаъ боккхуш, кхерам тосуш ваийтина ву иза. Ахь хьаэцахь Делан элчано бохург, Делан элчанна тӀехь хӀоттахь, кхаъ бу хьуна, Делан элчано бохучунна букъ тохахь, дакъазло ю хьуна. ونذيرا аьлча. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا, кхойкхуш веана ву и Делан элча, صلى الله عليه وسلم, АллахӀига, АллахӀан пурбанца, وسراجا ومنيرا аьлла. Сираджа ша ду хьуна богуш болу тоган окху, и сираж ду буьйсан богуш болу. منيرا, серло луш. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وسلم تسليما كثيرا. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху, бусалба уммат мел чӀогӀа хьашт ду Делан элча вовзар. ХӀунда аьлча Делан элчан, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь ма хаьа вайна, уггаре хьалха Дала каш чохь хоттар дерг хӀун ду? Каш чохь кхо хаттар хоттар ду, хьан Дела мила ву? Цундела Ӏамош ду вай ийманах лаьцна. Цундела Ӏамош ду вай Ӏакъидат тавхьид. Хьан Дела мила ву? Хьан Дала хьоьга хӀун боху? Хьуна хаа деза, хьан Дела мила ву, хьан Дала хьоьга хӀун боху? ТӀаккха цул тӀаьхьа хьан дин хӀун ду, ахь лелийнарг хӀун ду ахь? Ахь леладан дезарг хӀун ду, ахь лелийнарг хӀун ду? Хьан дин муьлха дин ду ахь леладан дезаш дерг? Ислам дин ир ма ду цу саго. Цу саго и лелош дацахь ислам дин, цуьнга жоп лалур ма дац цу хаттарна каш чохь. ТӀаккха тӀаьххьара ваийтинарг мила ву аьлла хоттар ма ду кхозлагӀа долу хаттар. Хьуна Делан элча, صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад вуй хаьа хьуна, алхьамдулиллахӀ. Хьо цуьнан тӀаьхьахӀоьттина ца хилча, хьан Ӏамалш ца хилча дуй хьуна. Хьо цуьнан дахар дойуш ца хилча, хьо цуьнан букъ бетташ хилча, цуьнан некъан букъ бетташ хилча, хьоьга жоп далур ду моьтту хьуна? АллахӀа жоп лучарах дойла-кх вай. ТӀаккха Ӏусман бин Ӏаффано аьлла-кх, оцу кхаа хаттарна жоп лахь, хьалхара испытанех чекхваьлла иза аьлла, декъало хир ю цуьнан. Хьалхара испытанех чекхваьлла иза. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ТӀаьхьара заман чохь сахьвал исламийя гучуялийна боху. ТӀаьхьара заман чохь. ХӀара жайна маца язйина ду? Масийтта шо хьалха язйина ду шуна, шайх Ахьмад Фарид хӀинца дийна волуш ву иза, Александрияра шайхашах шайх ву иза. Цо язйина цо чӀогӀа дика жайна ду иза, дукха нах воспитать бина цара цу заман чохь. ТӀаккха сахьва бохург ду иза, община ала йиш ю вай, общество ала йиш ю вай, исламское общество. إلى رؤية واضحة, церан нийса дуй хьуна кхетам хир болуш, цӀена кхетам хир болуш, تعرفهم أين يقفون, мичахь совца беза уьш, وكيف يتحركون, мичахь меттах бовла беза уьш, мичахь совца беза уьш, мичахь меттах бовла беза уьш, يتحركون, движение бохург ду-кх иза. وأي طريق يسلكون, муьлха некъа тӀехь дӀабаха беза уьш аьлла язйина ду хӀара. ولأي هدف يهدفون, муьлхачу Ӏалашоне кхача безаш бу уьш. متى يجب عليهم كف الأيدي, маца куьйгаш совцадан деза церан шайн. Хьуьлла Ӏелига хӀун аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, Меккахь вита витина иза, дӀавоьдучу хенахь хӀижрат дан, Абу Бакр царна, шен аманат шега йитина йолу мушрик наха, уьш дӀаекъа аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма провокаци ма йойла ахь аьлла, дуьхьало ма йойла ахь аьлла. Провокацех ларло аьлла цу меттиг, куьг айба йиш ца хилла, цунна дуьхьал вала йиш ца хилла. Иштта وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة, ламаз дар, закат далара. Иштта ومتى يهادنون ويصالحون, когда, вай мел перевод сразу я хьовсур ду дика дуй. ТӀаккха маца дуй хьуна перемирие йиш ю, маца барт бан йиш ю, маца барт беш бу, исторингахь дуьйцуш ду-кх иза. ТӀаккха маца къахьега деза, джихад дан деза аьлла. ТӀаккха маца дуй хьуна къахьега деза, маца шоги хила веза, маца шога хила ца веза, шен хьолаш ду-кх сиратехь охьадиллина. ТӀаккха факъад Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, цуьнгара даьлла ду кхунна шорта хӀума гайтина-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен асхьабашца, маца хӀума хӀун хила деза аьлла. ТӀаккха цо гайтина-кх хьуна манхӀаж, некъ муха лаца беза Делан Элчано, билггал болуш болу некъ, Делан Элчано ма-аллара, صلى الله عليه وسلم, бодаш хилчехь беана вайна, оцу бодаш юккъера нуре ваийтина ву Делан Элча и некъ бахьаш. Нур ду и даийтинарг Дала, Къуръан, и суннат. Оцу бодаш чуьра вай арадогӀур долуш, тахана бу и бодаш, хӀунда бу и, вай къоман юкъахь хир бу иза вай Делан Элчан некъ Ӏадбитчахь. Цуьнан элчанна, Делан элчанна, Делан элчан асхьабий вай некъ Ӏадбитахь, вай боцушкахь хуьлу, тӀаккха вовшах дуй хьуна мостагӀий хила буьйлу бусалба нах. Кху меттиг боху: «وسلكوا مسالك المتناقضة», тӀаккха хӀун хуьлу царна боху, боьлху уьш баха, Делан элчан, Дала, Делан элчано, цуьнан асхьабаш бохуш болу некъан нисса дуьхьал боьлху хьуна уьш баха, оцу некъа тӀехь уьш ца бахчахь. ТӀаккха царах бу хьуна боху, шаьш нийса боьлха а моьттуш, أن المواجهة المسلحة مع الجاهلية الجهلاء, жахӀилий царна дуьхьал герз даьккхина дуьхьал ваьлчахьа, шаьш нийса некъахь бу моьттуш бу боху. من أول يوم هي طريق العز للإسلام والمسلمين. Оцу жахӀил нахана дуьхьал, жахӀил нахана дуьхьал бохург ду вай, керста наха я цу юкъе бан йиш йолуш бу, керста нах боцучу, цу керста нахана тӀаьхьахӀуьттуш болу, бусалба бу бохуш болчу нахаха. ТӀаккха дуй хьуна, хӀун хир ду цунах боху? ДӀаволалуш ша герз даккхара, иза нийса ду моьттуш болу нах бу баха. من أول يوم هي طريق العز للإسلام, бусалба дин толарна некъ бу моьттуш бу уьш баха. Бусалба нах толарна. Царах бу боху, من يظن أن طريق برلمان, цхьаберш бу боху, крайнаш гой шуна, дехьа-сехьа крайнаш. Цхьаберш бу моьтту, парламенте шаьш чубаьхчахьа, чубахчахь парламенте чу бахана, парламент кхоьллина, والمسالك السياسية, иштта политически некъашна тӀехӀиттачехь шаьш, иза декъало хуьлуш болу некъ бу боху. إلى رفع راية رب البرية. Царна моьтту шаьш Делан байракх айбанех бу шаьш бу моьтту царна. Царна шаьш нах бу моьтту, АллахӀан байракх айбан нах бу моьтту шайн баха. Парламент чу а бахана. ومنهم, царах бу моьтту цхьаболчарна, أن طريق التربية, нах кхиош болу дин тӀехь, кхиош болу некъ, кечам беш болу некъ, إلى رضا رب العباد, тӀаккха Дела резавеш болу некъ бу, лайни Дела резавеш болу некъ, ورفع راية الإسلام على البلاد, бусалба пачхьалкхаш тӀехь дуьйна, бусалба пачхьалкх тӀехь байракх дӀахӀоттийра, бусалба йолуш йолу, ومنهم من يدعو إلى بالدعوة القاصرة, кхиберш бу кхунна боху, эшаме болуша даӀватангахьа, даӀватангахь эшам муха бу хьуна аьлча, Ӏеламнехан вовшах кхетам ца хилчахьа, оцу Ӏеламнах цхьанний хӀинца, масалан, кху чохьа элира вай, 10-х сов мутаӀелим ву кху чохьа, делахь цхьаберш шайн аз а хозачу дуй хьуна вистхила лууш ца хуьлу, цхьацца дуй преградаш бахьана долуш эр ду-кх вай цараха, бехказло лохур ю вайна, вай царна, بارك الله فيهم, тӀаккха АллахӀ беркат дойла цараха. Ӏеламнах вовшах а кхетта, делахь и Ӏеламнах вовшах ца кхетар царна эшам хуьлу цу даӀватехьа, хӀунда хуьлу аьлча, нахе дӀакхача дийшнарг дӀа ца кхочу, хӀунда аьлча иттамо 10 хаттар до, иттамо 10 жоп ло, тӀаккха 10 бекъам хуьлу цунах, и нах цхьанний кхетта вовшаха жоп луш ца хилча. بدعوة قاصرة عن ذلك وليس له همة تدعوه إلى طلب العزة الإسلام. ومنهم, царах моьттуш бу кхунна шаьш даӀват дичахь, эшаме долуш долу даӀват элира вай, бусалба Ӏеламнеха, хӀора къомах шайн мажлис ца хилчахь хӀун хуьлу цунаха, тӀаккха эшаме долуш долу даӀват хуьлу цунах. قاصرة. وليس له همة تدعوه. Цуьнан главная цель яц цуьнан боху, Ӏалашо яц цуьнан боху даӀвате кхайкха. إلى طلب العزة الإسلام, бусалба дин тола, ورفع راية الملك العلام, тӀаккха вай массо а хӀума хууш волу паччахьий, АллахӀ سبحانه وتعالى, цуьнан байракх хьалаайбано Ӏалашо ца хуьлу цхьаболчеран. وإنما هو مصلحة الاجتماعي, шайн тобан, шайн общини Ӏалашо хуьлу цо чекхйоккхуш ерг баха, жайни чохьа Ӏеламстаг. ТӀаккха и тобанаш хуьлу, и тобанаш вовшаха баа болало, тӀаккха и тобанаш вовшах тӀом беш хуьлу, хӀунда хуьлу, тӀом муха хуьлу церан, или дуй хьуна дешнаш царна хуьлу, или экономически хуьлу, вайна бусалбачу нахана тӀаьхьара заман чохь баьхначарна гина хӀуманаш ду иша, ацарна ахча ма ло, ацарна тӀе ма гӀо, ацаьрца ма лела, хӀара ма леладе, бохуша. ХӀунда ду и дерриге, оцу Ӏеламнех мажлис ца хилар уггаре хьалха, корта муьлха бу аьлча, Ӏилма ду, Дала, Делан элчано бохург ду, оцу Ӏеламнех мажлис ца хилар царна, оцу хӀораммо шай-шай тобаниг кхойкхуш хуьлу, тӀаккха оцу хӀораммо шай-шай тобаниг кхойкхуш хилчахьа, цу метте вовшах мостагӀалла долало, царна тӀаккха кхин волу мостагӀа вицло. Уггаре коьрта мостагӀа вицло, уггаре коьрта мостагӀа и шайтӀа ду, оцу шайтӀано бекъа а бекъна охьаховшийна уьш. Амма сирато гойтуш дерг хӀун ду, Ӏеламнаха цхьана байракх кӀелахь хила беза, Дала, Делан элча бохучу байракх кӀелахь хила безаш бу. Кхачам бу кхо боху жоп далар наха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀватил, ли даӀвати илал хайри. Дикачу хӀуманан жоп далар наха. Дела аца нахана хаа ма ца хаьа боху, и бекъамаш хӀун бу хаа ма ца хаьа боху. Цара бу кхо боху, церан Ӏалашо ю кхуна минимальный йолуш ю Ӏалашо, уьш ша къадиятул ислам, минимальный йолуш ю Ӏалашо хӀу ю церан, ислам дин ю церан. Потом тӀаьхьа бен яц церан ислам дин Ӏалашо, хьалха шайн тобан Ӏалашо ю церан. ТӀаккха ва ястави фи Ӏакълихи ва къалбихи ат-тахьакум ила р-Рахьмани ва ат-тахьакум ила т-тӀавагӀити. ТӀаккха оцу нахана хӀун хуьлу хьуна аьлча, тӀаьххьара оцу тобанашна шай-шай тоба толе гӀерташ, шай-шай шаьш-шаьш боху тӀедаккха гӀерташ, бусалба нахана тӀебовла гӀерташ хуьлу уьш, бусалба нахана коьрта бовла гӀерташ хуьлу уьш, керста нахана коьрта бовла гӀерташ бац уьш боху. Ва ястави Ӏакълу, цуьнан хьекъал а, цуьнан дог а стенна тӀедуьгуш ду хьукм даре. Тахьакум бохург ду, судить ца дара шайна юккъехь. Ила р-Рахьман, къинхетаме волуш волчу АллахӀига, иштта тӀагӀуташка хьукм дара, цхьабосса хуьлу дӀагӀутта кхунна церан бух, ила тӀавагӀитил ардил лиам. Иштта лаьтта букъа тӀехь долуш долу нехан дуй хьуна тӀагӀуташ эр ду кхой, цаьрга хьукм дар, АллахӀига хьукм дар цхьабосса долуш тӀе дӀагӀутта кхунна бух. Иннама хӀува минхӀум биллаззатил, тӀаккха и хӀун ду боху, дера ду церан дегӀан марзонаш уьш тӀаьхьабоьрзина дера, шаьш бохург уьш тӀедаккха бохуш, шаьш бохург тӀедаккха гӀерташ болу дера уьш. Дин тӀедаккха гӀерташ ца хуьлу уьш, уммат тӀедаккха гӀерташ ца хуьлу уьш, бусалба къам тӀедаккха гӀерташ ца хуьлу уьш, шаьш хилчахьа рядовой вала кийча хила везаш ву, бусалба нехан общий хӀума дуьйцучу хенахь муьлхха саг, Делан дуьхьа лелаш верг, Халид бин Валид санна. Халид бин Валид Ӏумар бин Хаттабо дӀа ма ваьккхина ша заман чохь рядовой хила дӀахӀоьттина иза. ТӀаккха, лайса лахӀум минал хӀимамил Ӏалия, лекхара Ӏалашонаш яц шуна церан АллахӀ реза вар а, тӀаккха бусалба дин хьалаайбар а, уммат хьалаайбар а сийсаз хила долу, бусалба къаьмнаш хьалаайбар а Ӏалашонаш яц шуна церан, Ӏалашо ю церан шаьш лекхахь хила лууш бу шуна уьш. Минал хӀимамил Ӏалия шайъун, ва ла мин тӀалабил ахирати зиллун. Я Ӏалашо яц шуна церан боху, эхарт даккха, ялсамани яккха яц шуна боху. Ва ла файъун, я дуй файъ яккха, файъ без войны йоккхуш хӀума ю-кх иза, тӀом боцуш. Ва нахьну нухатӀибу, вай дуьйцуш долу къамел хьаьнга дуьйцуш ду боху шайхо, амсалу хӀаулаъ, и санна болчу нахе. Цаьрга тоба де аьлла, тоба де бохург ду. Тоба де бохург шаьш лелош дерг долчун дохко долу охьадилла. Бусалба нехан хьакъана тӀе ма кхийда. Ва ятубу ила раббил арди вас сама. Ва ятубу, хила деза кхузахь. ТӀаккха дохко болу берзара Деле, нехан хьакъана тӀекховда йиш яц. Амма шен тобе хьалхаваьлла ву ала, хӀара сан тобанна хьалхаваьлла ву со ала деза. Къоманна хьалхаваьлла ву ала бакъо яц. Я дуй хьуна умматана хьалхаваьлла ша ала бакъо яц. Хьарамло ю иза, зулам ду иза деш дерг, бусалба нахана, динанна, умматана, бусалба нахана, умматана ша хьалхаваьлла ву бохуш волчо, я къоманна цхьа хьалхаваьлла ву бохуш волчо, оцу къомо гӀоттина воцуша, уммато гӀоттина воцуша, шен низамехь хьалабовла безаш бу болчу хенахь. Шен низамехь доцуш хьалабовлуш берш, уьш зуламан дай хуьлуш бу тӀаккха. ТӀаккха боху кхузахь, жайнехь кху. Ла нухатӀибул амсал, и санна болчаьрга деш дац шу вай къамел боху. Цара хӀун дан деза, эло, оцу тобанашна хьалхабевлла болчара тоба дан деза. Амма цхьа керсти бусалбе аьллачохь лаьттачу хенахь, къахьоьгуш лаьттачу хенахь, дуьхьал бийр болу нах буй тобанашна. Дуьхьал бевлла-кх цхьана хенахь, цхьа тоба хилла уьш, дуьхьал бевлла-кх уьш, церан кхин хьал ду. Церан кхин хьал ду, и тобанаш цара тоба дан деза. ХӀунда аьлча цара бусалба нехан ницкъ бекъна. Ла нухатӀибу амсалу хӀаулаъ, цара тоба дан деза, Деле берза беза уьш, хӀокху лаьттана стигланашна Деле берза беза уьш, шайн тобанаш охьаехка еза цара боху. Амма шен тоба представлять веш ву ала, и дика ду, нах сохранить ца дар. Амма бусалба нах аьлчахь, бусалба нехан хьакъана тӀекховда йиш яцара церан. Ва иннама нухатӀибу ва нахтамму би ахлил ихлас. Вай къамел ду-кх шуна деш дерг кхузахь баха, обращение. Вай бала кхочуш берш муьлш бу аьлчахь, баккъал даггара лелаш берш Делан дуьхьа. Мин саирил тӀаваифил муслимин, кхин йолу тобанаш ю бусалба наха болуш болу, деггара лелаш болуш АллахӀан дуьхьа. Иштта жамаӀату даӀвати ила динил къавим, нийса дин тӀе кхойкхуш болу даӀватчикаш буй, уьш бу вай баха кхуза буьйцуш. Царна вай луш ду-кх хьуна баха, Делан элчан некъ дӀакховдуш бу вай царна баха. Мубарак беркате болуш болу, Деле кхойкхуш болу некъ а, Сийлахь волуш волчу, ницкъ кхочуш волуш волчу. Вай царна билгал доккху хьуна боху, كيف ربى النبي, Делан Элчано муха кхиъна аьлла асхьабаш, кормате болуш болу асхьабаш. ТӀаккха Делан Элчано муха хӀоттийна и пачхьалкх а ма ю вай цуьнан юьйцуш боху. ТӀаккха муха хилла даӀват Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, малх санна ма хилла и даӀват дона Делан Элчан дерг. Таханлера даӀват хӀунда ду цул чӀогӀа боданиг, дера ду дуй хьуна тобанаш бекъабелла дела, дера ду дуй хьуна дин цара декъан дела, дера ду дуй хьуна уьш кӀелбахана дела цхьаьна. Къуръан, суннатан, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйцуш болу малхан кӀелахь ца севцина уьш Къуръанан, суннатан. И малхана а боргӀат хьакхетта болла, цхьаьна тобанашна кӀел болхийтина уьш и малх. Цундела хӀаллакдина цара даӀват цхьаболчара, массаьрга дала ца делла, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха дуьненан йиъ маьӀнгахьа Делан Элчан даӀват даьржина. ХӀунда? Цхьаъ хилла хьалхаваьлларг, цхьа могӀа хилла церан, цхьа тоба хилла церан, бекъабелла ца хилла уьш. Бекъалуш берш Делан дин доькъуш бу аьлла Дала билгалбаьккхина. Дала билгалбаьккхина: «ولا تكونوا كالذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا». Ма хилийша тобанашна бекъабеллачарах, дин дохийначарах ма хилийша, боху Дала, тобанашна бекъабеллачохь дин дохийначарах хуьлу. ТӀаккха: «وكيف يبلغ بإذن الله», Делан пурбанца муха кхочушдо Делан Элчан дин, буьйса кхоччург, де кхоччург дӀа муха кхочуш хилла Делан Элчан дин? Хьовсийша, Делан Элча дийна а волуш, цуьнан асхьабаш дийна а болуш, буьйса кхоччург, де кхоччург дин дӀакхаьчна шу. ТӀаккха, ولا شك, цхьа а шеко яц, Делан Элчан дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан некъ а, цуьнан дика хӀума а, цуьнгара хьаэцна болу некъ а, هو خير الهدي وأحسنه, уггаре нийса некъ бу иза. Уггаре нийса некъ бу, гӀолехь берг бу. فقد أوجب الله, АллахӀа фарз дина. И ламаз муха ду вайн фарз? И ламаз санна иштта фарз ма ду Делан Элчан некъ а, хьо Делан Элчан некъа тӀехь и ламаз ахь ца дича, хьан ламаз къобал хуьлуш дац, хьо Делах тешаш ца хилча, Делан Элчан некъа тӀехь хьан Делах тешар къобал хуьлуш дац. Хьо Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма ваххара дуй хьо дуьне чохь, иштта Далла дуьхьал хьо воьдуш вацахь, Адам ма ваххара, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхиболу пайхамарш а, иштта Делан Элча ма ваххара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьне чуьра арадовла дезаш ду вай, цуьнан некъа тӀехь декъало хир яц вайна, вай шайтӀан некъа тӀехь дӀагӀахь, хӀокху дуьне чу вай арадовлахь. لزوم طريقته, тӀехь ду-кх вайна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехь дӀадахар. Дала Къуръан чохь ма аллара: «واتبعوه لعلكم تهتدون». Суратул АӀраф чохь аьлла АллахӀа 158-гӀа аятехь. ТӀаккха АллахӀа хӀун боху? «واتبعوه», фарз дина АллахӀа тӀедиллина вайна Делан Элчан тӀаьхьахӀиттар, «لعلكم», хила там бу-кх шу, тӀаккха «تهتدون», нисделлачарах. Шу Делан Элчан нийса некъа тӀе гӀоттахь, тӀаккха нислур ду боху вайга Дала. Иштта Суратул Ахьзаб чохь, 21-гӀа аят чохь хӀун боху Дала: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». «لقد كان لكم», шуна ма ду боху Дала, Делан Элчангахь хаза масал. «لمن كان يرجو», хӀун лууш ву? «يرجو الله», АллахӀ везаш верг, АллахӀан къинхетам безаш верг, цуьнан хӀун ду боху? Цуьнан дера ду, АллахӀан къинхетам безаш волчун хӀун ду? Делан Элчан тӀаьхьахӀоттар ду-кх боху. Эхарт дезаш волчун Делан Элчан тӀаьхьахӀоттар. «وذكر الله كثيرا», дуккха АллахӀ цо хьахийнехь. Да, сегодня урок у нас на чеченском языке. История пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, объясняю. Пока на другом языке в Исламском университете Украины пока не сказали нам преподавать эту историю. Из пяти книг я выбираю некоторые места и, иншаллах, буду преподавать. «وحذرنا من اتباع غير هديه». Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, лардина-кх вай, Делан Элчан некъа тӀехь ца довлуш, кхечун некъа тӀе вай довлар. «والإعراض عن أمره». Делан Элчан омра тӀера довла, кхечу вайна омра тӀе довлар Делан Элчано лардина-кх вай. Вай нагахь санна Делан Элчан некъан тӀехь дӀа ца гӀахь, вай дакъаза девр ду шуна. Делан Элчано ма-дарра вай ламаз ца дахь, вай дакъаза девр ду. Делан Элчано ма-дарра дуьйна закат а, хьаьжж а, марха а, кхидолу фарзаш а вай кхочуш ца дахь, вай дакъаза девр ду шуна. Вай дин галдаьккхинчарах хир ду шуна. Хьовсийла шу, ларлойла шу шаьш деш долу хӀума, леррина дойла аша, хан кӀезиг ю шуна, муьлххачу хенахь Далла дуьхьал ваха йиш йолуш ву шуна саг. АллахӀа Къуръан чохь боху цу хьокъехь лаьцна: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Сурату Нур чохь боху АллахӀа 13-гӀа аятехь: «Ларлойла, баха, Делан элчан омрана хилпало еш болу нах, динехь керла хӀуманаш юкъадохуш болу нах, динехь боху кху ду вай кхуза лууш дерг, ийманангахь, Ӏакъидатангахь, тавхьидангахь, Ӏибадатангахь, дахарангахь Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла хӀуманаш юкъа ма дохийла, АллахӀ ларлойла вай цунах. أن تصيب فتنة, хӀун хир ду вайн тӀаккха боху, вовшах питана хила, вовшах хӀаллакдийр ду вай боху. Фитан хир ду вайн, раскол хир ю, вовшах хӀаллакдийр ду вай боху, вай керла хӀуманаш юкъадоху дуьйлахь, керла некъаш тӀегӀутта вай дуьйлахь, Делан элчан некъ дӀа а теттина, керла некъаш вай хоржу дуьйлахь, вайна юккъехь бохам хир бу шуна, Дала Къуръан чохь вайга хьааьлла ду, иза вайна юккъехь бохам хир бу аьлла, кхин некъ бац вайна арадолу хӀокху питанах, Делан элчан некъ бен, Ӏалайхиссалату вассалам. أن تصيب فتنة аьлла цундела АллахӀа Къуръан чохь, أو يصيبهم عذاب أليم аьлла. Я кхочур ду хьуна царна боху АллахӀа. تصيبهم, кхочур ду царна, лазаме, ай чӀогӀа долуш долу, лазаме долуш долу Ӏазап кхочур ду хьуна царна. ونحن نهيب, вай кхоьруш ду-кх боху тахана. بالذين ينادون, тахана кхойкхуш берш бу-кх хьуна боху, шайхо маца яздина ду хӀара жайна? ХӀара цхьана хенахь жайна яздина ду шуна, 2009 Дарул Ӏакъида чохь выпустить дина ду шуна Александриехь, шайх Ахьмад Фариди. 2009 года. Кху жайна чохь бахина цунна. ТӀаккха вай кхоьруш ду-кх тахана кхойкхуш болчарах, ينادون بتحكيم الشريعة. Цара боху, хьукам дийр ду вай шариӀатца бохуш. أن يحكموا الشريعة في هذه القضية. فنحن نهيب. Вай кхоьруш стенах ду боху. بالذين ينادون, кхойкхуш болчарах. بتحكيم الشريعة. ШариӀатца хьукам дийр ду вай бохуш. أن يحكموا الشريعة. Цара шарӀица хьукам дарна في هذه القضية, хӀокху белхангахь. وهي كيف ترفع راية الله. Муха хьалаойбар ю ахь Делан байракх аьлла. Муха хьалаойбар ю ахь АллахӀан байракх аьлла. وهي كيف ترفع راية الله عز وجل. ТӀаккха хаттар ду и хоттуш иштта. وكيف يصل المسلمين إلى الوعد الموعود والأمر المنشود. ТӀаккха бусалба нах муха кхочур бу АллахӀа йина йолчу чӀагӀоне? ТӀаккха бусалба нах сатийсам долчуьнга муха кхочур бу уьш аьлла. وهو عودة المسلمين إلى التنعم بالتحاكم إلى شرع الله. И дер ду бусалба нах берзар тен ниӀматине. ХӀун ниӀмат ду иза? АллахӀан хьукам шайна юккъехь хьукма а деш. АллахӀан хьукам шайна юккъехь хьукма деш. Оцу хӀора хьукманах ял ма хуьлу оцу бусалбачу нахана. Оцу бусалбачу нахана зикар ма ду иза. ДӀавуьжуш зикар ду цуьнан, вехаш цу пачхьалкхехь зикар ду иза. ШарӀан пачхьалкх бохург хӀун ду? Дела хьехош йолу пачхьалкхан система полностью. Зикруллахь ду иза. Дела хьахор ду иза. Дела хьахорах букъ бетташ берш бу. Дела хьахор, ла илахӀа иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, маттаца, дагаца хьахо вай. Амма хӀинца низамаца Дела хьахаве боху вайга Дала. Низамаца, АллахӀан низамаца Дела хьехаве боху. فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا, ма боху АллахӀа Къуръан чу. Дела хьехорах букъ бетташ болчарна, царна дахар хир ма ду, дакъаза долуш долу дахар хир ма ду царна, боху Дала. معيشة ضنكا. ТӀаккха кхузахь боху, жайни чохь вай. Оцу ниӀмате, واستظلال بمظلة الإسلام, бусалба дин ӀиндагӀ кӀелахь хилар. НиӀмат ма ду иза. Бусалба дин цӀена ду, хаза ду, Делан хьукам цӀена ду. АллахӀ, вай массо а хӀума кхоьллина волу АллахӀ цӀена вуй, цӀена ву. ТӀаккха цуьнан хьукма цӀена ду. ТӀаккха цуьнан шарӀ цӀена ду, цуьнан дин цӀена ду. وخضوع الحكام والمحكومين لدين الملك العلام. ТӀаккха муьтӀахь хир болуш, خضوع, покорный хир болуш. Муьлш хир болуш покорный, муьтӀахь болуш? Муьлш хир бу уьш? Паччахьаш хир болуш муьтӀахь. Уьш Дела хьахо лууш ма бу и паччахьаш а. Уьш ма бу бала безаш, Далла дуьхьал гӀитта безаш. Церан ма ду валар ду, царна ма ду кхочур долуш и хаттарш. Дала хоттур долуш цаьрга ма ду. Уьш ма бу дуй хьуна я декъала хир болуш, я дакъаза бер болуш. Царна ма ца лаьа, ма Ӏехабе уьш, молланаш бу бохучара. والمحكومين, тӀаьхьахӀиттам берш а, хьалхабевллачарна ниӀмате хир ма ду. للدين, уьш дин хьалацахь церан, цара дин хьалацахь, хьенан дин, массеран паччахь, шен паччахь волуш волу АллахӀан, массо а хӀума хууш волчу АллахӀан дин цара хьалацахь, Декъало хир ю-кх церан. وقد بينا بحمد الله تعالى في كتابنا السابق, вай хьалха цхьа жайна дара боху шайхас яздина. تيسير المنان في قصص القرآن. تيسير المنان бохуш долу жайна дара ша боху яздина, Къуръан чуьра дийцарш дуьйцуш, كيف كان منهج الأنبياء, пайхамаршийн некъ муха бара аьлла дуьйцуш. ТӀаккха, وكيف كانت طريقتهم في تعبيد الناس, цара нахе муха АллахӀан Ӏибадат де аьлла. АллахӀа пайхамарш муха, АллахӀа пайхамаршкахула а, оцу пайхамарша муха кхайкхина шен нах АллахӀан лолдарни. Лолдар, ай лолдар Ӏибадат дар бохург ду-кх иза. لرب الأرض والسماء. وهي بحمد الله لا تختلف عن دعوة نبينا صلى الله عليه وسلم. АллахӀ хастам бу-кх, Делан элчан даӀватах хилпало еш дац шуна пайхамаршийн даӀват а. Цхьа даӀват ду шуна, Дела цхьаъ варе кхайкхина цара, Ӏибадат АллахӀин цхьанне дӀало аьлла. ТӀаккха وكيف لا وهو خاتم وسيدهم. Муха хир дац Делан элчан даӀват а, церан даӀват а цхьаъ, призыв церан цхьаъ. ХӀунда аьлча Делан элча тӀаьххьарлера пайхамар ву, цул тӀаьхьа пророчество хир яц, хатам бохург ду, мухӀар таӀийна, кхин цул тӀаьхьа пайхамарш хир бац цхьа да. Эла ву иза пайхамарш. ТӀаккха والأنبياء إخوة لعلات دينهم واحد. Пайхамарша, Делан элчано хӀун боху хьадисангахьа, пайхамарш вежарий бу боху ша берш, дин а церан цхьаъ ду боху. Хьадис далийнарг иштта, بارك الله فيكم, хьадис цӀена хьадис ду, إخوة لعلات аьлла. Кхузахь боху: وهو الإسلام الذي رضي الله عز وجل للأنام كما قال تعالى: رضيت لكم الإسلام دينا. АллахӀа Къуръан чохь ма аллара: Ша реза хилла боху АллахӀ бусалба нахана ислам дин хилийла. Бусалба нах бохург ду, тӀаьхьара заман чохь бусалба дин чу бан безаш бу, ша берш Делан элчанна тӀаьхьахӀитта безаш бу. Делан элча ваийтина ву адаманна а, джиннанна а, массарна а. وقال تعالى, иштта АллахӀа Къуръан чохь аьлла вайга, Сурату Шура чохь: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. АллахӀа юкъадаьккхина шарӀ дина, узаконить дина боху. ХӀун дин дина вай узаконить? Хьалха лерачеран хилла долу дин ду яра, цхьа дин ду церан боху Дала кху аятехь вайга. شرع لكم من الدين, дин юкъадаьккхина вай узаконить дина, ша весет дина долу Нухьига, نوحا والذي أوحينا إليك, хьол хьалха хилла болчаьрга, ما وصينا به نوحا, Нухьига дина боху, хьол хьалха хилла болчаьрга дина боху, وما وصينا به, ИбрахӀимага дина, Мусага, Ӏийсага, хӀун аьлла АллахӀа цаьрга, хьоьга а, соьга а, бусалбачу нахига, Ӏилма Ӏаминчаьрга а бохург ду-кх. أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Дин дӀахӀоттаде боху, дин дӀахӀоттахь, шуна юкъахь низам дӀахӀуттур ду шуна, шуна юкъахь вахаран низам хир ду шуна, ялсамани чу даха низам хир ду шуна, пачхьалкхан низам хир ду шуна, аша дин лардахь. ولا تتفرقوا فيه, оцу дин тӀехь декъа ма ло аша боху АллахӀа. ТӀаккха боху, ша حاولت боху, ша хьежира боху хӀокху китабангахь, беркате йолуш йолу китаб, Делан элчан дахарх лаьцна дуьйцуш ма дай иза, ткъа цундела беркате ю. وصول إلى أصح الروايات, уггаре цӀена риваяташ яле гӀиттина ша, версиш яле гӀиттина ша боху. Хьадисаш дуй, хьадисаш, асараш. Уггаре цӀена дерг дала дан гӀиттина ша боху Делан элчан дахарх лаьцна. Иштта дийцаршаха а, иштта цӀена дерг дала дан гӀерташ ваьлла ша боху. ثم إلقاء الضوء على الأحكام الفقهية. Иштта фикъховский ахькамаш дуй, цу чу кхевдина ша боху. Иштта асарш юй, ийманах лаьцна дуьйцу, цу тӀе кхевдина ша, пайдаш извлекать дина ша боху, воспитательный пайдаш. ТӀаккха Гуьмс кху чохь ву йо? 35 минот яьлла. Кхузахьа далуш дерг иштта более подробно шу кху юьйцуш тӀаьхьа кхин пайдаш буьйцур бу цо, кху тӀехь совцур ду вай, дукха дахлур дац вайна, вай. Вступление ю шуна, юха тӀейогӀучу урокехь вступление йийр ю вай, Дала мукъалахь. АллахӀа Ӏилманах пайда оьцучарах дойла вай, Делан элчан дахарах пайда оьцучарах дойла вай.